We will open this. What is this? Locally harvested and roasted Robusta, 100% pure. Sino ini? Sige na, abri ha, open. Open this, please. Okay, open. And then, wow! Kahamot. Grabe. Makape-kape na. Okay. So you get some of this. Ayaw gud pagkamot, ah. Kay anon man, titiilon. Sige, sige na. And then we will put it here. You get that. Oh my gosh. Ayaw, ibalik iton kay malako. Sige, sige, sige. Okay, nagkakatata. Sige, sige. Okay, okay, okay. Sige na, you try to. Ayaw, diri na it amo. Ano yan, takop? Okay. Takpi ha, and then you grind it. Oh, sige. Sige, grind. Makuri. Oh God. Grabe, ang bango. Ang bango ng kape. Charot. Di daw, para sa nga kape. Bango. Amot. Kape-kape. Mag-grind ka dyan ng coffee. Seryoso. ML pa, ML. Rank. Waray ka lugod pag-rank yana. Sa ilugod it nga grinder. Ayaw kay bangin maguba. Danay. Wala ko guti pa man la it. So we will put it here. Guti pa la. Sige la ito. Kay di man kita damo nga magka-coffee. Kabiso. Hala, damo na ini. My gosh. Tapos, we will put water in here. Sige, pagkuha tubig, Nonoy. Hiya, wala pagliha dida. Mahagkot to diri. Mahagkot ito tubig. Mahagkot iton? Oo. Sige, butang dida. Yan, yan, yan. Butang dida an tubig. Sige, you put water. Dalian mo. Sige, dali na. Sige pa, kay para makapagkape. Daw, nagharamot it kape. Grabe. Dudugon pa? Oo, sige, dungi pa. Ton. Sige, ala. Ay, iba na, iba na. Sige, ikada ibutang. Sige, sige, ikada na. Ibalik man. Sige. Tapos, i-close adi hiya. Oo. Ano niya, dida. Sige. Pabibirikan? Opo. Pabirika. Upay pagpabirik. Upay pagbirik. Diyos ko, ginbirik. Tapos, igkakadto ta ini ha stove. Stove! Oo. Sige, gin-upay na? Coffee. Ada na. It's brewing time. Oh. Wow. Okay, stop. This is it. Coffee. Coffee, coffee, coffee. Ipalabas an mag-upay nga mga tasa.